Thank you, Kiryu-san. ありがとうございました。じゃあまた後ほど。Thank you. See you again later. Arigato. 聞きました。まだまだしばらくファイナルファンタジー14続けていいみたいなんで。He seems to think it's cool if we keep continuing Final Fantasy 14. Only the trailer so far, Seb. 命が尽きるまで、いや尽きたとしても、Is it trial or trail? 続けていきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。And I do intend to continue until I die, or perhaps even afterwards. Yeah, please Yoshi stay P. with us. Let's go. ちょっと基調講演に先立ってですね、皆さんにお礼を言わせてください。Oh wait, you And can't also, see before Yoshi I P. start the keynote, just let me give me a you a second. quick thank you. 改めてですね、旧ファイナルファンタジー14から、そして新生14、行月のフィナーレまで、本当に皆さん、長い長い旅路を我々と一緒に歩んでくださって、本当にありがとうございます。Thank you so much for taking this long, long journey with us from Final Fantasy 1.0 through ARR and then all the way to Endwalker. I'm so glad you did. Let's go. Yeah, it does look sick. ようやく帰ってこれた物理開催のファンフェスティバルで拡張パッケージ黄金のレガシードーントレイルを皆さんに発表できて本当にほっとしてます。Please let it be Meracydia. Such a relief, frankly, to finally be able to share Dawn Trail with you guys Dawn Trail. in this live venue with all of us together. 本当にありがとうございます。Thank you so much. Materia DC, thanks you. では、はい、ファンフェスティバルの開幕、僕の基調講演からいよいよスタートしていこうと思います。どうぞよろしくお願いします。And with that, we will finally begin FanFest with my keynote. Oh. では先ほどお話ししました、発表したドーントレイルですが、天野先生書き下ろしの新たなロゴ、テーマカラーはゴールドになってます。I might go back down So here, as eh? you saw in the trailer, we have this wonderful new logo designed by Yshtola Amano. And Thanks, Yoshi P, for moving. our theme color this time, as in the Japanese title of Gilded Legacy, our theme color is gold. そしてですね、発売予定は2024年、来年の夏、お届けしたいと思います。And as for that release date, this will be coming in summer of 2024. So is that winter for us? まあ、夏の I assume so. できるだけ Well, because they're in America, so it'll be winter 出し for たいな us. とは思うんですけど、まあ夏ちょっとね、広めに覚えておいてもらえると助かります。Truly, I really want to get this out as early in summer as possible, but please, for now, just remember summer generally, just in case. So this time next year? Yeah, this time next year. ストーリーについて軽く触れていきたいと思います。So now, to the degree that I can, I'll tell you a little bit about the story. 今回皆さん光の戦士にお届けするのは英雄への最高の夏休みと冒険です。So what we want to bring to all of you warriors of light is the very best summer vacation a hero could possibly have. まあちょっとね、エンドウォーカーからのこう落差が激しいんで。I realize this is like a sudden change from the feeling of Endwalker. ほら、皆さんね、惑星ハイデリンだけじゃなくて、ね、宇宙まで救ってくれたわけじゃないですか。だから皆さんにそろそろ休暇をお渡ししたいなと思ってます。But I mean, you did save not only all The of dawn Hydaelyn, must but come kind of after the the whole end. universe, True. so we thought maybe True, we'd give Carl. yourself a little break. その新たなる冒険、そしてそのバカンスの目的地は新大陸と呼ばれているトラル大陸になります。I feel like So the site Blitzball will of come. this vacation and a brand new adventure will be what you know as the New World, what we know as Tural.
Tural. 光の戦士である皆さんはとある人物の来訪を受けます。 You warriors of light will be receiving a very special guest. そしてそこで依頼されるのは新たなその新大陸の王を決める継承の儀というものへの助力です。 Not Meracydia. That person That's will alright. request your help in Tural's right of succession. そのレースの目的が幻の黄金鏡というものが絡んでいると聞いた冒険者は Into 一 Indigo 度 Deep. この新大陸を目指すことになります。 Of course, as an adventurer, when you hear that this contest will somehow involve the legendary of City of Gold, you will City make of your way to Gold. Tural. ごめん Yeah, yeah. おなじみのメンバーもちろん勢ぞろいするんですが Of course, all of the team members you know and love will be there. 今回そこで繰り広げられるのはなんと暁 Also see the 二分しての Scions divided. それぞれの王位継承レースになります。 Except, you might find that this contest divides the Scions into two opposing groups. No, what? 誰が味方で誰がライバルチームになるのかぜひ楽しみにお待ちください。 Please look forward to finding out who will be your allies and who will be your rivals. Ooh. さあちょっと聞いてみようかな。 I don't know how I feel about that. 誰が仲間がいいですか？ Who's the smartest? あ、ヤシトラが仲間がいい。 100% Alizé now for no going to conflict. Yshtola? Sorry, guys. They keep moving the camera. そういえばグラハタコス食べてたの。 Yeah, Graha was eating a taco, wasn't he? では続いてこの 7.0 100% Tatara is stealing that gold. 各所テーマお話ししていこうと思います。 Let me just touch on the theme of Dawn Trail a bit. 7.0 拡張のテーマはですね、ファイナルファンタジー14全体も含めた新たな冒険、その始まりになります。 So this is the beginning of a new journey for Final Fantasy XIV as a whole, and that is our theme, will be the journey of discovery that you will be on. これまで Q14 から続いてきた行月のフィナーレまで描いたハイデリン・ゾディアーク編が完結しました。 As you know, Tatara the is arc savage. we've been on from 1.0 through Endwalker about Hydaelyn and Zodiac has concluded. その歩みから続く新しい新章のスタートだと思っていただいて構いません。 Tatara So you is can think of savage. this as our first step into a new story for Final Fantasy XIV. もちろん今回 7.0 だけでもストーリーもしっかり RPG1 本分の濃厚な体験をお届けしていきます。 Of course, just within 7.0 itself, we do plan to give you a story and experience worthy of a full RPG package title. そのきっかけとなるさっきご紹介したその王位継承レースとは一体何なのか、どんなレースなのか。 So the impetus for this new story, this contest for the throne, what will that entail exactly? そして新大陸トラルとはどんなエリア、どんな冒険が待っているのか。 And what sort Tural. of places and adventures are waiting in Tural? Tural. そして黄金鏡、謎のキーワードですね。一体どんなものなのか。 What is the truth of the City And of of course, Gold? we have these mysterious references to the City of Gold. What is it really? もちろんこれまで同様に皆さんに驚いてもらえる仕掛けもたくさんご用意してますのでぜひご期待ください。 Of course, as we always do, we have a bunch of surprises prepared for you, so feel free to keep your expectations high. 長い間ですね、光の選手を Nah, やってくださ Tatara っ is ている keeping 皆 it さ the ん gold. がファイナルファンタジー14チームが単なる夏休みをプレゼントするとは思ってないと思うんですよね。 Of course, our longtime warriors of light wouldn't believe us if we said that the development team was just going to give you a summer vacation, right?
もちろんどんな冒険になるのかぜひ楽しみにお待ちください。 So please look forward to finding out what this adventure has in store for you. さあでは続いて新大陸トラルをちょっと見ていこうかと思います。 All right, so moving on, I'd like to talk a little bit about the New World, also known as Tural. ここから新たな冒険の舞台となるそのトラルについて今お話しできる情報を、ここからしばらくまとめてお話ししていきます。 So for now, I've put together the information that I can share about this site of our upcoming adventure. まずこれまで見てきたエオルゼアゼンズが更新されています。 So here is the map that we are used to, centered around Eorzea, and it has been updated. これまで皆さんの冒険の舞台だったのはエオルゼアのあるアルデナード小大陸。 Of course, the site of our adventures thus far have included Aldenard, which has Eorzea, そしてガレマール帝国があったイルサバード大陸。 Heard Garlemald. and where Garlemald is located, Ilsabard. そして東方東の国やドマがあるオサード小大陸を含めた三大州まででした。 And of course, the far eastern Othard with Higashi and Doma, the three great continents thus far. 今回皆さんには Oh. 西へ行っていただきます。 This time, however, we will be taking you far west. We're going to the west 今 side. 回トレイルの冒険により活動地域は海を越えた西方に広がっていきます。 This new area that we'll be exploring in Dawn Trail will be across the western seas. というわけで皆さんが活躍すればするほど世界地図が更新されていくのがファイナルファンタジー14でございます。 Of course, the more we develop, the bigger the map gets. So let's go. Give us Meracydia. ではここまで全体像触れてきたのでいよいよ中身を見ていこうと思います。 All right, so that was a general outline. So let's look a Wow. little more closely about the details. 今回の基調講演ちょっとまだね、開発中期初期ぐらいの間ぐらいなので動画は出ないんですがアートとかスクリーンショットなどでさまざまなポイントをご紹介していこうと思います。 Because we are still in the middle of development, we don't have videos for you today, but I will that's show okay. you some concept art and screenshots to go along That's with all the right, Yoshi P. Take your time. では冒険の舞台に関わるところから始めていきます。 Okay, let's start with some places we'll see on our adventure. 皆さんにプレイヤータウンご紹介しようと思います。 Okay, first, Oh. our new major hub city. これまでイシュガルド、クガネ、クリスタリウム、オールドシャーレアンと増えてきました。このドーントレイルでどうなるか。 All right, so in our expansions thus far, we've increased these major cities. We started with Ishgard, we went to Kugane, the Crystarium, and Old Charlian. So where are we going this time? こちら Wow. トラル大陸、ヨカトラルと呼ばれる地域にある Toliola. トライオラというのが新たなプレイヤータウンとなります。 I moved. Our new major city is located in an area of Tural called Yok Tural, and it is called Tuliola. こちら Stop moving, その Yoshi ア P. ートワークなんですが、天野先生のねロゴでもこの姿描かれてますね。 As you can see in this artwork, this is the silhouette that you've seen in Amano's logo for us. Give us a residency. 以上に異文化、多民族という特徴があります。 This, more than the cities that you're Hard. used to, Ocean fishing will be has an crazy. emphasis on diversity. ではアートワークとスクリーンショットを使って街の様子少し見ていきましょう。 So let's take a look at some screenshots of what the town actually looks like. Oh, wow. He's こ gonna れ move まで again, の aren't タウ isn't ン he? に比べると近代的というよりは自然との調和、それを重んじる多民族のイメージが強いです。 Okay, so unlike some other places we've been to, this place is not very industrialized because it is inhabited by myriad peoples who prioritize living with nature. Yeah, right. 相当の2つの Beast マ Tamers. ムージャであるグルージャジャという非常に強く聡明な王によって統治されています。 It is currently ruled by a two-headed Mamulja named Gulul Jaja, who is known for being both strong and wise.
今回ですね、7.0 かなり新しいキャラクターどんどん登場してきます。鍵を握る一人なのでぜひ覚えておいてください。So this is just one of them, but we will be introducing many characters in 7.0. Maybe there'll be a 彼 playable が座 class. るこの玉座、この玉座に次に誰が座ることになるかというのを決めるのが True. Why 多 is い the 継承 second レ head ースと covered? いうことになります。So the contest we've been talking about is actually the contest for the throne upon which he currently sits and deciding who will succeed him. さてもちろんプレイヤータウン実はここだけじゃないです。非常に美しく一風変わった都市っていうのもあるんですが、ちょっとネタバレが強すぎるので今回はまだシークレットにさせてください。 Second head's an Of Asian. course, this is not the only major city that you will visit. There's others, and we will have some very beautiful and quite unique vistas to show you in the future, but that would be spoilers, so not now. With your hat, maybe, Lily. じゃあスクリーンショットいきましょう。 All right, to the screenshots. Wow. こちらトライアラの港になってます。グラフィックスアップデートの効果もあってですね、かなりオブジェクト数も、増加できて影の濃淡というのもうまく出せてるんじゃないかなと思います。So this is Tuliolo's harbor, and as you can see, there's been some positive effects from the new graphics update, including more objects placed around than you usually have, and a lot better shadows. Graphics もう update. 一枚いきましょ Here's another. Wow. う。日中の港から少し奥へ進んだあたりですね、マーケットが立ち並んでます。So this is a little bit further into town from the harbor, and this is the marketplace. どんな商品がね取引されているのか、どんな民族が往来しているのか、ちょっと気になりますね。 All right, so what sort of people come here, and what do they trade for? I bet you want to know. Secret. そして3枚目、こちら最後は夜のトライオラになってます。 And our third screenshot, this is a picture of Tuliolo at night. かなり自 Oh. 然が多くてですね、異国へ来た感じというの Beach. を強く、強調してます。 We need As you Ken. can see, there's a lot of interesting nature, and the overall vibe is definitely different from any of the countries we've visited before. まあ光の戦士たちの夏休みというのがテーマなので、このトラル大陸泳げるところもたくさんありますので、街の中はねちょっと泳げないですけど、水着をぜひお忘れなく、新大陸へ向かってください。 It's quite suitable for summer vacation, as we've said, and though you cannot swim in the city itself, there are lots of places in Tyrol that you can swim, so maybe bring your bathing suit. まあちょっと月がね綺麗に浮かんでるんですけど、あの月ちょっとねまだ位置を調整してるんで、I wanna see Hildy in a タイミングで bathing あの場所に suit. 浮いてるかどうかまだわかんないです。 The moon is looking really great in this screenshot, but I do have to mention that we haven't actually decided where the buildings are going to be replaced in respect to the moon yet, so it might look kind of different from this at the end. That's じゃあ I. 続いて、タウンの紹介したので新しいフィールド行きましょ Okay, so let's move on to some field areas. う。ここからはですね、この Oh, Yoshi, 新しい冒険 stop の舞台とな moving. る新大陸トラル、そのフィールドを見ていこうと思います。And these are, of course, located all in the New World, Tyrol. こちらもアートワー Tyrol クのスクリーンショットでご紹介していきます。Again, we will just be using artwork and screenshots to show you what we have. Okay. Wow. ヨカトラル地方のオルコパチャと呼ばれる、地域をご紹介します。 All right, so this is also located in York, Tyrol, and it is called Urkopacha. Ukopacha. このヨカトラルの山岳地帯、これがオルコパチャになります。 Sorry, guys. So this is a very mountainous region of York, Tyrol. ヨカトラ Wow. ルの中でも Look at the rainbows. 小柄な民族と、最も大柄な、旅の集落が、点在してます。 And in these mountains are settlements Sorry, belonging Carl. to Tyrol's both largest I love that in joke too. and Oh, smallest sorry. races. Everyone stop chatting for a second so we can read 巨人 it. 族が支配する
国の中心地であったんですが、今はその遺跡が残るのみになってしまっています。Urupacha. So this whole area was once the center of an empire ruled by the gigantic race. But of course, that empire now only exists in the form of ruins. Giant 自然 empire. が溢れていて、そこに住まう人たちとうまくね、融合しているイメージになってます。There's also plenty of nature that everyone is taking advantage of and living harmoniously with. では、スクリーンショットいきましょう。Screenshots. Wow. こちらオルコパチャのとある集落です。So this is a settlement in Urkopacha. 円形に山々が見えるんですが、この辺りの空気感の表現というのも今回かなり工夫してます。You may notice that the atmosphere, that you can sort of see some stuff in the air around the mountains. We worked pretty hard to make that look good. それから影の入り方とかね、その陰影にもぜひ注目してもらえると嬉しいです。And if you could also turn your attention to the shadows and how well those are looking these days. Wow. Look at that. 続いて同じ集落の正面図からの、スクリーンショットです。やっぱりね、ちょっと異文化の雰囲気よく出てますね。So this is the same settlement from above, and you can definitely tell that it is home to a unique culture. 特にこの辺りの植物、左下の I love how there's like carpets on the グラフィッ roof. クスアップデートで今までこういう植物作れなかったんで、いろいろね、世界観を広げるための工夫ができるようになりました。And just really adding to the ambiance, we have these plants in the corner. We weren't able to make this kind of plants with the old graphics, so we're pretty excited to be able to add these features. Yeah, let's go. グラフィックスアップデートは後でお知らせしますね。I will tell you more about the graphics update later. Yeah. そして3枚目、わーこちら雰囲気、それから質感にもぜひご注目ください。Yes, so here's a third screenshot of the same place, and as you can get it, you can Yeah, see there's same. a I'm so generally keen for the nice graphics vibe here, update, eh? and please take note of the quality of the textures. テクスチャーにね、解像度も上がりましたね。Look at those buildings. Look at them. Look at them. いやー、今はね、日本もそれからラスベガスもめちゃくちゃ暑いので、この高地のちょっと涼しい感じ、羨ましいです。Yeah, so both Japan and Las Vegas are super hot at the moment, so I'm really jealous of whoever lives here because it looks nice and cool. True. 暑いな。Oh Come my to God, it's so Materia, hot. DC, mate. It's fucking cold. もうちょっと奥見ていきましょう。All right, let's go a little further into the continent. 今回こちらヤクテル樹海という場所ですが、14ね、いろんな森を描いてきましたが、今回もかなり独創的です。Okay, so this is an area called Yshtola, and Yshtola. you know we have a lot of forests in game, but this is a very unique one. このさっきご紹介したトライオラから気球に乗ってこのエリアへ到達することになります。So from Tuliyola, where we were earlier, you can take a dirigible over here to Yshtola. ここはですね、高レベル帯と低レベル帯2つのエリアに分かれています。It's actually The divided Amazon. into a high-level area and a low-level area. 上層と下層でかなり雰囲気が異なりますので、ちょっとね期待しておいていただきたいです。And between those areas, there's definitely a very different vibe for each, so look forward to finding out what that looks like. あとは今テキストにもありますが、こちら Turals Hrothgars セノーテと呼ばれる、泉なども非常に特徴的になってます。And you can see, as we've written on the slide, but one of the primary characteristics of this place is it has underground wells and springs and cenotes. ではスクリーンショット見ていきましょう。 Let's take a look at some screenshots. こちらも夕暮れ、もうね本当ね、もう嬉しくてみんな自然ばっかり作ってる。Right, so this is a 100% sunset, Fem and Hrothgar, look, we let's were all go. so happy about the plants that we took so many nature screenshots. ありがとうございます。なかなかねこの森の密度っていうのもこれまで出せなかったので楽しみにしていてください。We've never been able to create such like a dense foliage in a forest before, so we're really excited for that. こちらですね、今回食文化というものをかなり作り込んできてます。
So yeah, we've done a lot to put all of those different varieties in there. Trixie. こちらは上空から見たさっきのね集落エリアの雰囲気です。And this is that same settlement we just saw, but from the sky. まあ円形は深い霧に覆われていたり。Take a shot every time Yoshi refers to plant upgrades. As you can see, we've got some fog, and the scenery changes quite a bit between day and nighttime. ではここで、Fog, guys, トラル fog. 大陸に住まう新たな部族について Something else other than rain. Let's go. Okay, so now let's talk about one of the peoples that lives in Tural. これまでね皆さんたくさんの部族 New に出会 allied ってきたかと思い tribes. ます。 Let's go. We sure have met many tribes so far. Give us more plants. 本当 Plant なんで tribe. 一番真ん中にいるのか。Why does the Namazu get to be in front? Go Namazoos. もちろんドントレイルでも Everyone 新たな pet the 部族との Namazu. 出会いたくさんあります。その一つを、今回ご紹介します。So Slash of course, you'll pet the meet Namazu. many peoples in Dawn Trail, but we'll just talk about one of them today. こちら Oh, I'll move. 名前をペルペル族と言います。FF シリーズに詳しい方はあれって思ったかもしれません。So these are the Pelu Pelu. If you're familiar with older Final Fantasy titles, they may be familiar to you. ではちょっとだけ特徴をご紹介しましょう。All right, so let me tell you about a few of their The distinct drip. characteristics. I love the duck beak. オルコパチャに住まう、小柄な民族になってます。So these are the diminutive people that we mentioned who live in Urkopacha. で非常にねこの特徴的な仮面というのも、一つ大きな、特徴ですね。It's They also definitely wear South these very American unique vibes, eh? masks. そして非常に商売が得意なので、プレイヤーの皆さん、ね、もし Alpacas? かしたらいろんなものを売りつけようとされるかもしれません。They're Alpacas. also extremely Excuse skilled my at voice. trade, so they will probably try to sell you something. Alpacas. さまざまなごめんなさい戻しちゃったごめんなさい戻しちゃった戻しちゃったもう一個はい One more? Yes, good. さまざまな飲み物を、作る部族です。 Yes, and they're well known for their beverage making. Yeah, let's go. ど Sad んな bucks. 活 Let's 躍を go. してくれるのか、そしてメインストーリーに絡んでくるのか、楽しみに Beverage. 想像してみてください。Yeah, so for now, you'll have to just imagine for yourself what kind of role they might play in the main story and our adventure overall. というわけで簡単ではありますが、冒険の舞台であるトラル大陸、その一部ご紹介しました。Okay, so though that was very brief, that is a short introduction to Tural. 明かせないね秘密もまだまだたくさんあるんですが、すいません、フィールドなどの紹介は今回ここまでとさせてください。Okay, so of course we still have many secrets that we have not yet shared, so please wait for future announcements of more areas and such. では続いて 7.0 全体の概要についてお伝えしていきたいと思います。Okay, now I would like to give an overview of all of our 7.0 content. Ooh, let's go. Let's go. Sorry, I have to move again. まあ全体像をね最初のファンフェスなのでお伝えするということで Yoshi 各 P 項 keeps 目でど moving. んどん進めていきたいと思います。 All right, we've got a lot to show because we always go over all of it, so let's just zoom on through here. Let's go. まず最初レベルキャップの解放です。 Level Of 100. course, your level cap increase. Hanja. ついに I'll move レベ again. ルが3桁に Bro, look at なり them. ました。 Look at them outfits. We've reached the triple digits. Let's go. いやでもこれもやっぱり長くね続けてこれないとここまで来ないので本当に皆さんのおかげ We're で gonna be ありが big とうござ boys います now. Of course, if we hadn't been making the game for so long, we never would have gotten this far, so thanks to all of you. Everyone slash clap. もちろんですねすべてのジョブに新しいアクション追加させていただきます。 Of course, we will also be adding new skills for all jobs.
Let's go. もちろんクラフターもギャザラーもレベル100になります。 And of course, Crafter and Gatherer will also increase their level cap to 100. Let's go. さあレベルキャップが上がるということはこちらもあるはず。 Of course, when you increase the level cap, we also need... Get ready, guys. Get ready. Get ready. I'll move again. 新たなジョブを追加させていただきます。 It's gonna be We a big will be shortly. adding new jobs. What's it gonna be? What's it gonna be? Place your bets. 今回もですね、2つ Multiple new jobs. As before, there will Still again be us. two. two jobs。ちょっと待ってよ。ごめん。今日は何 Get の ready. ジョブかまだ言えません。 Okay, I'm really sorry, but I can't tell you what jobs they are today. ちょっと聞いてみようかな。 All right, 何のジョブが let's いいです ask. か？ What jobs do you want? Beast Tamer. なんかね、すごい声が大きくてね Just tell us, please. 何言ってるかちょっと聞こえないわ。 It's really hard to hear. なんかこの辺になんかちょっと待って。ベースボールすごく欲しいこっちにも人がいる。聞いてみるか。Tell us. ちょっと待って。今回じゃあね、ロールだけお知らせします。ロールだけ。 Okay, that was very loud. Let me just tell you the roles. Tell us. 今回実装するのは2つのジョブとも DPS です。 DPS. Both jobs will be DPS. 2 DPS. メレー DPS と One melee DPS, キャスターを追加します。 ranged magical DPS. Range ちょっ magical. と暑いから脱いでいいかな。 It's really hot. I gotta take off this overshirt. Let's go. Melee and range magical. Teenage Mutant Ninja Turtle shirt? なんでちょっと待ってなんでみんなわーってなってんの？ Why are you so excited? Turtle job. Beast? さあどんなジョブがやってくるのかさまざまな想像を働かせて Cute. 楽しみにお待ちください。 So while you wait, just try to imagine what kind of jobs we might have in store. 子供の頃よく見てたんですよね。 Hope you can see this. I hope you can see well. さあ次行きますよ。 All right, let's move on. バトルコンテンツに関して、 Ooh. This is about our core battle content. まずこれら基礎バトルコンテンツっていうのは今回も変わりなく実装させていただきます。 Of course, all of our fundamental battle content is still there. そしてですね、新たなダンジョンというのもこれまで通り同じボリュームでしっかり楽しんでいただけるように準備中です。 Of course, we are preparing as many new dungeons as you've come to expect. まあちょっとねまだめちゃくちゃ開発中なので今回のファンフェスではねダンジョンのスクリーンショットとか出せないんですけどまためちゃくちゃいろんなパターンのバリエーション作ってますんで次のファンフェスではね多分お伝えできるんじゃないかなと思います。 Okay, these are still mega super under development, so we can't show you any screenshots today, but we do have a lot of unique and different dungeons coming, and hopefully we can share them with you at the next FanFest. ただねどんな敵と戦うかぐらいはちょっとね教えてほしいんじゃないかなと。 We can tell you a little bit of who you will be fighting, though.
新たな冒険の大陸、そして新たなエリアがあれば、新たな強敵との出会いというのもあるかと思います。Of course, we're going to a new continent. We have new areas, so there's going to be new enemies to face off against. もちろん今回いつも通りノーマルとハードちゃんとどっちもね実装しますので、ぜひ楽しみにしてください。And of course, as Materia always, we'll be Savage. preparing normal and hard versions of these encounters. その一つだけ、ボス1個だけね、何にもないとちょっと何もないのかよってなっちゃうんで、アート一つ持ってきたのでご紹介します。I would feel bad if I didn't show you anything, so we've brought out one piece of artwork of one of these new bosses. Wow. 幻獣バリガルマンダ、 Legendary Valigarmanda. Valigarmanda. そしてバリガマンダ幻獣とはねちょっと何なのか、期待しててほしいなと。What sort of legends does this ominous beast play a part in? Well, you'll see. どういった形でね相対するのか、王位継承レースにね関係してくるのか、さてどうなるのでしょう。 I wonder how it will relate to the contest that we're participating in. では続いてコンテンツサポーター、こちらも、確実にアップデートしていきます。And yes, of course, we will also be bringing updates to duty support. 今回もですねメインクエスト、対象となるダンジョンに関しては必ず対応されています。 Of course, we can promise that there will be duty support for all dungeons involved in the main story. でそれ以外にもですねこのコンテンツサポーターいろんなアップデートをするんですが、ちょっとねストーリーに関わるのであんまり詳しく言えないです。 We also have some new plans for places that we can implement duty support and what we can do with it, but it is too related to the story for us to give you details. ただ、but、今回、暁の決明とねいろいろコンテンツサポーターやってきたと思いますが、複数の新しいメンバーというのがコンテンツサポーター登場していきますので、その新しいキャラクターたちとの共闘というのを楽しみにしておいてく Or ださ even い。 the raid But I series. can tell you, so far we've been really focused on the Scions in duty support naturally, but we will be debuting a number of new characters for duty support. もちろんですね、新しいギアとかレシピというのも大量にクラフターギャザラーさんに向けて、実装させていただきます。 Of course, there will be plenty of new gear and recipes for crafters and gatherers. 今回ね結構新大陸行くので渋めが多いかなとは思います。 I mean, you're going to a whole new continent, so you'll have a lot I to love do. this look. そして今回 6.X シリーズでやってきたように、無人島開拓実装してきました。 So as in 6.0, where we implemented Island Sanctuary, 今回パッチ 7.X シリーズではそれに続く新しい大規模生活系コンテンツを、展開していく予定です。 in the 7.x series, we are planning to implement some sort of content in the same vein. こちらもですね企画は進行してるんですけど、あとねちょっとお見せするにはもうちょっと時間かかるので、次回をちょっとお待ちください。 We are proceeding with our plans here, but we don't have any screenshots yet, so we'll have to wait for next time for those. そしてもちろんダンジョン以外のコンテンツというのも引き続きやっていきます。 Naturally, we have a lot of content that's outside of our standard New dungeons. variant dungeons. 特に New ですね alliance 新 raid. しく加えたバリアントダンジョンに関しては New Ultimate Raid. 7.X シリーズでもどんどん継続していきます。 We will, of course, continue the variant dungeons that we began implementing in 6.x in 7.x as well. I like how they're いろん continuing なタイプ that. のねプレイヤーの皆さんに楽しんでいただける Because what ア I- イアンスレイドシリーズもいよい Yeah, よ I'll shut 新 up. シリーズが 7.1 からかな開幕します。 And from 7.1, we will have a new Alliance Raid series for all sorts of players to enjoy. エオルゼア12神をテーマにした今ミスオブエオルゼア非常に好評いただいてます。 I like that they're continuing the So variant Myths of the dungeons. Realm featuring the 12 has been very, very highly appraised. 次のシリーズはよりファイナルファンタジーらしいテーマで皆さんに驚きも含めてお届けの予定となっています。 That being the case, our next Alliance Raid will be even more Final Fantasy-ish.
さてどんなシリーズになるのかあれこれ予想しながらお待ちください。 What will it be? Think about it in the meantime before we reveal it. そして先日のパッチ 6.4 で完結したパンデモニウムに続いて I would like 新たな best in パ slot チンレード variant というのも dungeon もちろん gear. 7.0 からスタートしていきます。 And from 7.0, obviously we have finished off Pandemonium, so we will be implementing a new 8-player raid as well. そしてね最高難度を誇る Z シリーズについても新たなコンテンツをお届けしていきます。 And there will be new ultimates as well. そしてもちろん PVP のアップデートというのもどんどん続けていきます。 We will also, of course, be continuing to update PvP. 今回のファンフェスでも各リージョンの最強チームを決めるね大会開催されます。 At this very fan fest, we will be deciding the best team in each region. クリスタルコンフリクトのアップデートとさらなるね盛り One 上 of げ the だけじゃなく Materia て they フ say ロントライン people や are ライバルウィングスの調整そしてフロントラインに新しいマップ新ルール Four の追加などを Lords Ultimate, 継続 that'd be 的 pretty にアップデ sick, ートを actually. 続けていきたいと思います。 Of course, we will be bringing new updates to Crystal and Conflict, but we will also be updating Frontline and Rival Wings with Yeah, new that's maps good. for Frontline. では言っておかないとですねあれどうなった Mandeville これどうなったってなるので Ultimate, let's go. この先 7.0 でもどんどんアップデートしていきますよっていうコンテンツの一覧ちょっとお伝えしていきます。 And of course, I have many other things that I need to just really get out there quickly, so let's go. Okay. まず Blue Mage update. Hildebrand, let's go. 青魔導士のアップデートも継 Golden 続して Saucer update, やってい yes. きますし帰ってきたヒルディブランド Let's も ball Golden Saucer. 7.x シリーズさらに活躍してくれそうです。 All right, we will, of course, continue to update Blue Mage, and Hildebrand will also be back in 7.x doing something. Let's go. それからですねディープダンジョンに関しても新しい企画が進行してます。でもちろん、他のバトルコンテンツというのも検討していきますので New plans for Deep Dungeons, 新しい let's go. コンテンツの開発というのもしっかり力を入れていきたいと思います。 So we are currently considering new plans for Deep Dungeons, but at the same time, we are also considering brand new battle content plans as well. ゴールドソーサーアップデートももちろん 7.x シリーズ続けるんですがそういえば 6.x シリーズゴールドソーサー大きなアップデートないんじゃない So, of course, we're going to update the Gold Saucer in 7.x, but wasn't there some kind of update coming in 6.x as well? No ブリッツボール No, it's not Blitzball. Boo. ちょっ Boo. と今日後でお話しします。 But I will tell you about it later today. Okay, okay, okay. まあこの基調講演で話すからちょっと待ってね。Even in this very keynote, I will tell you about it, so just wait just a second. Oh, okay. さて各種コンテンツアップデートまあとにかくいろんなものをこれまで通りたくさんどんどん継続してアップデートしますよってお知らせさせていただいたのでここからは、システム的なアップデートというのをお伝えしていこうと思います。 Okay, so we've gone over how we will be continuing to update content as we always do at as quick a pace as we can. So now let's look at some more system side updates. Graphics updates? そのシステムのアップデート Yeah. Here's our most major system update. 皆さんが本当に楽しみにしてくださっている第一次グラフィックスアップデートのその途中報告をさせてください。 All right, so I know you're all really looking forward to our first graphical update, so I wanted to give you a bit of info about where we are with that. Grass ちょっと update. その More 前に plants. このグラフィックスアップデートのコンセプトっていうのをちょっとおさらいさせてください。 But first, let me explain a little bit about our philosophy behind this update. It says graphical update. ファイナルファンタジー14は、まあ、スタンドアローンのシングルゲームではないので、
単純なやっぱりキャラクターとかオブジェクト単体じゃなくて総合的な画面全体というのの美しさを、アップグレードしていくっていう方針にしています。Alright, so Final Fantasy XIV is not a standalone title, so we don't feel that it's sufficient to upgrade the looks of the characters or certain objects on their own. We really want to take a unified approach and prioritize the aesthetics of the screen overall. キャラクター、オブジェクト、それから影については高解像度化することでもう単純に綺麗になります。Of course, by making improvements to characters, objects, and shadows, everything will just get overall prettier. シェーダーアップデートしてですね、金属、こういう金属ですね、マテリアルについては質感が大幅に向上します。And with shader updates, materials such as metal will look a lot more realistic. ただし、ファイナルファンタジー14はですね、申請からもう10年、今年10周年にわたって皆さんに本当に長く愛していただいている作品です。Of course, Final Fantasy XIV is also a game that's been going on for 10 years, and we have a lot of players who know and love the game as it is. とにかく皆さんが操作するキャラクター、そのイメージを壊さないように大切にしていくべきだっていうふうに考えてます。So we're really putting a lot of priority on not changing the image you have of your own character in your head. We want to make sure your characters still look the way that you enjoy them now. ですので皆さんのねキャラクターが大きくイメージ変わってしまうことのないようにしっかり注意を払ってフォトリアルではない方向でしっかりアップデートを今進めています。So we are really taking care to make sure that you don't see your updated character and think, oh, that's not what I thought it would look like at all. That's fair, that's fair. では進捗についてね、 I love my 僕が Lala 口でずっと説明するより動画を見ていただいた方が早いかなと思います。But it honestly might be better to just show you rather than continuing to talk. Yeah. 注意点です。One thing. これあくまで途中経過の報告なので細部のクオリティはもっと上がると思ってください。I reckon so free please, when Fantasia you is a good see idea. this, know that this is still under development. So for the final version, you can expect even higher quality. Oh. まずはキャラクターがどう変わっていくのかというところをちょっとご覧いただこうと思います。All right, first let's take a look at what characters are going to look like. それではどうぞ。Play the video. So it could be better in the future. Content shown is under development and subject to change. Wow. Woo. Wow. Wow. Mind the way. I don't know where to best put the cameras, I'm sorry. Wow. Wow. I can't wait to see the Lalafels. Wow. Yes! Wow. Female Horoth! Female Horoth! Oh. かな that Johnny り Bravo? 皆さんのキャラクターのイメージが崩れないように徹底的に注意をしながら、作ってまいりました。So we really did take care to make sure that we weren't changing your overall impressions of the characters. I mean, I like how it still looks like the character. 髪の毛のテクスチャ As I ー was 解 saying. 像度増加による鮮明さとか、あと眼球のリアリティアップ、あと肌の質感の向上みたいなところですかね。
I think the major points there is the improved hair texture, as well as the more realistic eyes, and the beautiful skin that we now have. ただ皆さんのやっぱりねキャラクターに対するイメージ愛情っていうのをとても大切にしたいと思っているのでとにかく慎重に、作業を進めてます。But as we proceed, we will continue to bear in mind the vision you already will have had for your own characters. またさっきね紹介したナイトの、6.0 のジョブ装備について今回ねテストケースで対応してるんですが、So as you saw in the video, as sort of a test, we upgraded some Paladin job gear from 6.0. とにかくものすごい数のギアが14存在しているので、7.1 以降も順次いろんな装備をアップデートすることになっているので、一気に全部変わるわけじゃないので、そこだけですね、ぜひご理解いただけると助かります。But one thing I want you all to bear in mind is the fact that this game has an incredible amount of gear in it. So we won't be able to just dump it all at once in 7.0. We will continue to upgrade more and more gear sets throughout 7.x. また、I can't be bothered. I don't want to もう leave 一つなんです the け screen. ど、One more thing. NPC たちもすごい綺麗になるんですけど、The NPCs as well, they will get a lot prettier. なんかめちゃめちゃ綺麗になるやつとまだ綺麗にならないやつがこういたりするんで、ちょっとしばらくは許してください。But this is also affected by the fact that we need to update this on an ongoing basis. So for a little bit of time, we may have a situation where you have like one really shiny, might have been an nice oral- person and one an sort of auto-renewal, get updated Carl. person. So be mindful of that. You might need to unsubscribe if you want to do if you don't want to do Can we recurrent just leave subscription. Telegy as he is, like whatever? でもあいつプレイヤーの皆さんと同じアセットで組まれてるからあいつはね綺麗になっちゃうんです。Unfortunately, no, he will get prettier because he uses the same assets as the player characters. なので 7.0 からの新しいエリアとか Might be a 新しいキャラクターは全部 Happy 対応していきます。 monthversary. で Thank you, 2.0 からの Carl. 主 I 要 like it, mate. NPC プレイヤーキャラクターを優先してやっていくので逆に 7.0 と 2.0 の序盤からこうだんだん狭まってくるみたいなイメージで I missed what they said. アップデートしていく予定 Fuck. です。Oops. So for the time being, of course, all these graphic updates will be applied to the new areas, new characters in 7.0, and we're also going to go back and apply them to areas. Good morning, in here Poop Scatter. 2.0, and then we'll sort of close in on the middle expansions from there. でもちろんねいろんな装備順次対応していきますので、その点だけご承知おきください。But we will be continuing to update the gear, so please just be patient with us. I like it, 次なんです Yoshi けど今度はねマップもうねスクリーンショット出てますがマップを見ていきたいと思います。And I'd like to take a look at the map areas as well, if we can look at the screenshot. マップはですねライティングの違いとそれから今あるこのメタルオブジェクト系の違いというところが、分かっていただけるかと思います。So from this picture, I think you can see that when you're walking around, generally you'll find like better quality materials such as metals. こちらも動画用意しますので早速見ていこうと思いま But we do have a video for this as well, so let's take a look at that. す。よーく見てくださいね。 Let's go. Oh. Wow. Wow. Hi, Brex. It's currently 4 a.m. for me. That's cool. That looks sick.
マップに関してはですね、メモリのこれまで制限というのを緩和したことによって、オブジェクトの配置数というのもこれまで以上に格段に増やせるようになりました。So up until now, we did have memory limitations that were preventing us from putting a lot of objects in these different areas, but we've gotten a bit of an increase there, so we can have more stuff per area. これらもですね、優先的に新しいエリアから対応させていただきます。Love you, Carl. As with the other stuff, we will be adding these upgrades for the 7.0 content first, and then moving on to the rest. ですので 7.0 のエリアは既存のエリアより格段に綺麗です。So then you'll notice that the 7.0 areas are kind of prettier than the previous areas. ただしその手前の旧エリアに関しても影とかそれからライティングは自動的に全て変更されることになります。But in the old areas, things like the shadow improvements and lighting will be automatically applied, so you will still see some improvement That's there cool. to start with. オブジェクト数をね増やすのはちょっと作業コスト的に Yoshi P keeps taking my spot, so I have to move my camera. 今まで以上に美しく見えるようになるのは間違いありません。It will take some time to add those extra objects we're talking about, but in terms of appearance, it still will look better. では最後、実は開発チームカットシーンセクションとかが一番喜んでいる、植物、自動生成ものの植物についてちょっと見ていきたいと思います。Yeah, give us more housing So now slots. moving on to the thing that the development team Sorry, is my most excited my about, voice, I keep particularly getting the testy cutscene team, pops. That is plants and our Plants! generated greenery. こちらもですね動画ご用意してあります。映像の中でね比較が出たりするのでちょっと見比べながらご覧いただければと思います。So we do have a video again for this, so please take a close look Plants. and compare what we have. どうぞ。Oh. Wow. It's just so brighter. It's Elpis. Whoa. Wow. Can we just bring back MSQ here? So we can go back to that zone. That's mad. もうさっきの動画の最後の方でこう右下ぐらいに草がアップになってたと思うんですが。Wow. So I think you might have seen the grass in the bottom right-hand side of the video. ね、皆さんもねスクリーンショットを撮ろうとしたらなんかすごいジャギジャギの草ここにいるみたいな。Who's And keen if you for have G that many poses? grass, as you know, when you try to take a screenshot, you're like, oh, that's there. まあそういうのはなくなるのでスクリーンショットを撮りやすくなるんじゃないかなと思います。But we won't have that problem anymore, so I think your screenshots will be a lot easier to take from now on. Let's go. ただこのアップデート自動的にねこうシステムで、植えるこう草花のアップデートなので。So this update will actually be automatically applied through the system. 残念ながらブドウのポリゴン数は自動的に増えたりはしないんですけどね。Except, unfortunately, we can't also automatically increase the poly count that is available in this game. そこグレープって言ってもらわないと。Grapes. Grapes. We must mention the grapes. そう。オートマチックでグレープのポリゴンは増えないって。I just need you to know that we cannot give any more polygons to the grapes. ではこれグラフィックスアップデートって何も画面の美しさだけが上がるわけじゃなくてこのグラフィックスアップデートによってさらに得られるちょっとシステム
面のアップグレードをちょっとこの後ご紹介したいと思います。Okay, but with these graphic updates, it's not just that things are getting prettier, we also have some system-based improvements that are coming because of this. このグラフィックスアップデートに得られる最初の大きなポイント、染色システムアップデートさせていただきます。So probably the biggest benefit you're going to see from this graphic updates is an update to the dye system. Ooh. これまでも非常に多かった染色箇所を増やしてほしいなっていうフィードバックなんですが、For a while, we've been getting a ton of feedback from people saying, I really want to be able to dye more parts of my gear. 2箇所までIs that the Scarlet Witch? Multiple dyes, let's go. 2 dyes per gear piece. So now we have upgraded it so that you will be able to apply 2 dyes per gear piece. でちょっと一部のハウジングアイテムなどは難しいんですが、できる限り多くの装備アイテムで、染色箇所を2箇所にね増加させていただきます。We may not be able to apply this to certain housing items, ones that are particularly difficult, but we will try to apply it to as much gear as we possibly can. Fair. Think of the dyes you can do for your M1 hat, Lily. タイミングで全てのアイテムに対応するのはちょっと難しいんですが、できるだけ多くのアイテムを 7.0 で対応して、対応が間に合わなかったものは順次アップデートで、複数染色箇所対応していこうと思いますので、こちら順次もねこれもアップデートされると思っていただけると助かります。Okay, so as before, we will try to implement as many of these items in 7.0 as we can so they can be upgraded, but we probably will not get to all of them, so if your favorite gear has not been upgraded yet, know that it will be upgraded in 7.x. It's coming. そして続いてもですね、こちらもご要望多かったものです。Next, we have another thing that we've gotten a lot of requests for. Eyeglasses. メガネを Oh. Oh, that's good for me. Let's go. 頭装備をつけるとメガネがかけれない。メガネをかけると頭装備が消えるっていうのがこれまでだったんですけど、7.0 からできるだけ7.0 間に合わせる予定で今進んでますが、メガネをですね頭装備つけたままメガネつけられるようになります。Okay, so, you know, until now it was the situation where if I want to wear a helmet, I can't wear eyeglasses. If I want to, like, and then I put I know that anything on struggle. my head and there's no glasses and it's tragic. So we will do our best to make sure this is implemented in 7.0 so that you will be able to wear headgear and glasses at the same time. Let's go. 皆さんの中でですね、8人レイドとか絶とかよく言ってるよっていう人どれぐらいいます？ How many of you frequently play 8-man raids or ultimates? I do 8-man raids. 結構いますね。 Wow, there's a lot. メガネを装備するっていうことはやばい、新しいアクセサリー増えるのかしらって思うかもしれません。So those folks might be thinking, oh no, does that mean I need to have more accessory problems? 今回実装させてもらうメガネはあくまでファッションアイテムって扱いにするので、パラメータとかは一切ないですし、アーマリーチェストを使うようなこともないので、ただペーパードールからね装備できるようにはしますので、そこは安心してください。So for these new glasses, while you will be able to equip them on your character like gear, system-wise they are not treated like gear. They will not take up space in your armory chest, so do not worry.
そしてシステム的なアップデートもう一つ、こちらはですね、すみません 7.0 ではないんですが、今 7.x のどっかでアップデートできるように頑張ってる機能です。Okay, this last one we'll not be able to implement in 7.0, but we are going to plan it for 7.x. 大変お待たせしていますが、Sorry for the long wait. Let's go! なんとかですね、ハウジングにおける、家具の配置数の増加というのを現在作業中でございます。We are currently working on increasing the furnishing limit. Let's go! なんとかね 7.x で、達成できる見込みですので、ぜひですね、ハウジングやってるよっていう方、 Oh, who uses housing here? Yeah, I mean, kinda. すいません、本当にお待たせしました。I'm really sorry we made you wait this long. そんな皆さんにですね、ぜひもうちょっと待ってもらえれば、お届けできるようにね、今サーバーチーム頑張ってますので、もう少々お待ちください。All right, but the server team is really trying their best, so please just be patient for a little while longer and you'll have your extra furnishings. ただですね、グラフィックスアップデートをするとですね、どうしても、それと同時にお伝えしなければならないことがあります。Unfortunately, because we are doing a graphics update, we do need to tell you some important news that goes along with that. 動作環境変わります。The system requirements are changing. 大丈夫です、少しで。 It's only a little bit though. こうなります。These are the new specs. 左側が必須動作環境、もう最低でもこれ揃えてくださいです。 On the left is the bare minimum that you need to play the game. で、我々としては右側をおすすめしたいなっていう感じです。On the right is what we personally think would be ideal. で Mac 版はすいません、まだ検証途中なので、固まったらまたお知らせさせていただきます。As for the Mac stuff, we're still trying to figure out the details on that, so we will let you know as soon as we can. プレイステーション4版はそのまま継続サポートさせていただきますので、心配はしなくて大丈夫です。But you don't need to worry about PS4. We will continue to support that. Oh. So they're still using ただ PS4? し、However, 16も出たんだからそろそろいいんじゃないかなって、PS5 買いましょうよ。yeah, but you know, FF16 is out, so if you were thinking of getting a PS5, now's the time. Yeah, there you go. ちなみに皆さん大丈夫そうですか PC の環境。 Are you guys going to be okay? Do these requirements look okay? まあいろんなね他のゲームを PC で楽しむためにもまあ普通これぐらいあっても十分かなと思うので、まあできるだけねあまり So you can still use a PC じゃないと PS4. 動かないみたいなことはしないつもりなので、ぜひ来年の夏までに、スペックちょっと足りないなという方は、パーツの、買い替えだったり、PC の買い替え自体を検討していただけると助かります。So we don't want to force everyone to get like a super high spec PC, but we do think that if you upgrade to this level, it'll also help you in playing other games as well. So those of you who need to, if you could, consider upgrading your system by next summer, that would be fantastic. システム的なアップデート、ちょっとあと1枚だけ小ネタスクリーンショットがあるので、紹介して終わろうかと思います。 Okay, one more quick system update that we have a screenshot for. Oh. Oh. I like this. これまあグラフィックスアップデートそのものではないんですけど、ちょっと面白い Yoshi P's been ものを looking 作 at ってますという Hector's 報告 guides. です。 So this isn't related to the graphics update, but we thought it was cool, so we'll share it. まだ UI もね全然仮の状態なんですが、 He's been watching Hector's ゲ guides, ーム mate. の中でコンテンツ攻略などを打ち合わせできるようにホワイトボード機能というのを制作中です。
Okay, so this UI is not final, but fundamentally this is an online whiteboard style feature that will allow you to meet up and discuss your plans when you're challenging like this a various lot. duties. I like this a lot. まあ、ファイナルファンタジー14で本当に君ら一体何作ってんのみたいな機能たくさんあるんですけど、それら、とにかく皆さんがゲ Oh, ームを楽しむための Limsa update in the 新しい background. 遊び Oh, I それを missed サ it. ポートする機能というのもどんどん 7.x シリーズでも作っていきますので、どうぞお楽しみにしててください。You know, Final Fantasy XIV has a lot of features that might make you think like, well, that's a weird choice to add. But on 7.0, we also do want to focus on those features that you will all find useful. Yeah, it was so actually. Hopefully you will enjoy what we have in store. さて、気象公演もちょっとね終わりに近づいてきたんですが、今日お話しできる 7.0 や 7.x シリーズに関する内容はこれくらいです。 Okay, so we're closing in on the end here, and that is all I can share with you about 7.0 for now. ただし、もちろんねこの後パッチ 6.5 とかそれに続くアップデートがあるので、こちら。 But we do have some updates still to come in 6.5. おー 7.0 に至るまでにパッチ 6.x シリーズで今後大きなものいろいろあるので、それをお知らせさせていただこうと思います。 So there's plenty of interesting stuff to come in the time before 7.0 is released, so I wanted to really quickly go over some of that. まずはフリートライアルのアップデートをさせていただきます。 First, we're おー expanding the free trial. Let's go. 現在のフリートライアル、新生オールゼアか Let's ら go. 蒼天と石ガルド、パッチ Any 6.0 sprouts, don't buy 直前までなんです Stormblood. が The current free trial goes from A Realm Reborn to the end of Heavensward right before 4.0. パッチ 6.5 リリースと同時にグレンのリベレーター、つまりパッチ 5.0 の直前まで拡大させていただきます。 Don't But buy with Stormblood. 6.5 release, this will be expanded to include all Stormblood up till right before Shadowbringers. ぜひですね、7.0 の新しい冒険のスタートに備えて、たくさんの、14の魅 So 力 that's というのを next patch. Stormblood い will ろ be んな人に free. 触れてもらうためにですね、今後もフリートライアル拡張を続けていきたいと思ってます。 Since we are starting on this new adventure, we thought it would be a really great time to bring more people, let them see the charms of Final Fantasy XIV. So we will continue to expand from here. ぜひ皆さんのご友人ご家族でまだ14触れてないぞという方がいたらですね、ぜひこのフリートライアル、拡大でですねおすすめしていただけると大変嬉しいです。 If you still have friends or family who haven't played 14, if you could just nudge them in this direction, that'd be great. Thank you. Please. Please. さあ次のニュースはちょっと変わってます。 All right, the next news is a little bit different. Okay. 動画を先にご覧いただこうと思います。 Let's start with the video. Okay. Four guys? The fuck? Okay. Okay. Oh, I love the Dragoon. Look at him. Let's go. Bro, surely there's a Hildy. Namazu. Available August 22nd. というわけで、フォールガイズ I'm down. とコラボレー Fuck ションさせていただきます。 I'm down. So as you may have gleaned from that, we are doing a collaboration with Fall Guys. まず I'm ご覧 down. いただいたのはフォールガイズの世界にファイナルファンタジー14のキャラクターやデザインが FC night, let's go. Four guys. So what you've just seen is Final Fantasy XIV characters and designs coming to Fall Guys.
フォールガイズにですね、 I said four guys. Four Four guys. And they will be debuting the Warriors of Light Fame Pass. こちらはですね、8月22日から10月3日まで、14のキャラクターコスチュームとかエモート、ビクトリーなどが、アイテム入手できるようになるそうです。Okay, so from August 22nd, you'll be able to get this, and it will have all sorts of costumes and emotes and such. パッチ 6.5 リリースまでの間ですね、ぜひこれを機会にフォールガイズもプレイしてみてください。So, you know, since we have the opportunity, you might want to check out Fall Guys between now and the release of 6.5 if you haven't already. そして思ったでしょ、なんだフォールガイズ側に行くのかって。And of course, are you a little disappointed? Are you thinking, well, what, are we just going to Fall Guys? でもクロスオーバーですよ。Oh, It's a crossover. more? というわけで、すいません、まだ絶賛開発中なので今みたいな動画ではちょっと出せないんですが、スクリーンショット持ってきました。 And so, of course, it's coming to 14. We are still in development, so we don't have a video of this, but we do have some screenshots. Oh, golden saucer. Let's go. That'll be cool if it's like a golden な saucer ん thing. かね、光の戦士たちですけど、ちょっと雰囲気違いますね。These Warriors of Light are having a bit of a different time than usual. That'll be a cool golden saucer gate, actually. Mad. ファイナルファンタジー14のゴールドソーサーにフォールガイズが疑似体験できるコンテンツを実装します。 So we will be implementing some Fall Guys-esque content into the Gold Saucer. Yeah! That's the best. More golden saucer stuff. Let's go. こちら最大24人で That's cool, that's 同時 cool. プレイ可能となる予定で、現在絶賛開発中です。 That's cool. So we are planning to make this content playable by up to 24 players at once. 24 That's players. currently in development. Lions raid 4 guys. Let's go. せっかくね凝ったコラボレーションならということで、できる限りの再現にこだわってみました。 I mean, since we had this opportunity, we really tried our best to make the most of it. フォールガイズチームの皆さんありがとうございます。 And a big thank you to the Fall Guys team as well. 正式なパッチターゲットは調整中ですが、パッチ 6.5X 期間中にゴールドソーサーにてプレイ可能な予定です。 We're not sure the details of exactly what minor patch it's going to be in, but it will come in 6.5x. ぜひぜひですね、こちらも楽しみにお待ちください。 Please look forward to it. Fucking oath. さて、この 6.5X 中に、アップデートする重要なお知らせなんですけど、この基調講演あと1個大きなお知らせが残ってます。 Okay, we just have one last important announcement about what's coming during 6.5x for the keynote. その大きな発表の前に超特別なスペシャルゲストをお呼びさせてください。 But before we make that announcement, I would like to bring in a very special guest. 僕の長きにわたる友人でもあり、そしてご自身が熱心なね、ファイナルファンタジー14のファンでもあります。 This is my longtime friend and fellow Final Fantasy 14 fan, フィル・スペンサー。改めましてマイクロソフトゲーミング CEO のフィル・スペンサーさんです。ぜひ coming to お願い Xbox? します。 I'm pleased to welcome the CEO of Microsoft Gaming, Mr. Phil Spencer. A round of applause for him. Oh, is it going to フィルさん Xbox? 本当にお忙しい中、ようこそお越しくださいました。
Thank you so much for taking time out of your busy schedule to join us here Please, I want my brother to play. Please, please. He's got an Xbox Series S. Please, please, please. そうです And well, the fact that Phil is here means Yeah! Let's go! 世界中からご要望いただき本当に辛抱強くお待ちいただいて本当にあり That's がとうござ fucking います awesome. Let's go. we have received requests for this from all over the world, so we are really happy to present this today. ファイナルファンタジー14 Xbox バージョンがついに登場しま That's す huge. That's Final huge. Fantasy 14 for Xbox. これによってですねファイナルファンタジー14のコミュニティはより強く Let's さ go. らに拡大して That's huge. いく That's と思って huge. ます Because of this, the 14 community will expand and become even stronger. Let's go. That's awesome. That's awesome. ではフィルさんせっかくなのでぜひ配信を見てる人たちもたくさんいるので世界中の光の戦士とファンの皆さんに一言お願いします Lala Phils will Phil, be can I stronger. ask you for Fucking a oath. few words to all of the Warriors of Light and fans around the world? Absolutely. Hey, everyone. It's great to be here with so many Warriors of Light. Thank you for the very warm welcome. もちろんです。皆さんこんにちは。たくさんの光の選手たちと同じ場所にいられて本当に光栄です。温かく迎えてくれてありがとうございます。The Xbox community is passionate about games. And like so many players around the world, the Final Fantasy series is one that gets lots of love from Team Xbox. Xbox コミュニティは世界中の多くのプレイヤーと同じようにゲームに対してとても情熱があり、ファイナルファンタジーシリーズはそんなプレイヤーたちにとても愛されています。And we're very happy to announce the Xbox version of Final Fantasy 14 with my friend Yshtola-san here today. 今日ここで私の友人でもある吉田さんと Xbox That's 版の awesome. 14を発表できることを本当に嬉しく思います。Together with his team, we are bringing the best online experience of this game to Xbox fans everywhere. And through crossplay, you can experience Final Fantasy 14 with old and new players alike. Let's go. 吉田さんのチームと一緒に私たちは世界中の Xbox ファンに最高のオンライン体験を届けたいと思っています。そしてクラスプラットフォームプレイを通じて新旧のファイナルファンタジー14のプレイヤーの皆さんと一緒に本作を体験してもらいたいです。フィルさんありがとうございます Thank you フィル Level cap will be level 100. Poop scatter. で僕からぜひね What a name. 皆さんにもお伝えさせていただきたいんですけど本当にこの Xbox 版のファイナルファンタジー Poop scatter was late to the stream. フィルさんと僕は本当に直接コミュニケーションを取る機会がこれまでたくさんありました So I wanted to mention that during the extensive development of the Xbox version of Final Fantasy XIV, Phil and I had the opportunity to communicate directly a lot. この Xbox バージョンの実現に向けてさまざまなサポートそして最もたくさんの努力を直接していただきました We really received so much support from you. And what can you tell our Warriors of Light about your hopes for the finished game? ぜひですね Xbox その光の選手たち、楽しみにしてると思うんですけど完成したゲームの期待値何かこう伝えたいことってありますか Do you have some words for our Warriors of Light here? Yeah, what I really appreciate about you and your team is you put the player at the center of everything that you do. It couldn't be more clear than watching your presentation today. At Xbox, we share a very similar spirit when it comes to our players. そうですね。吉田さんと吉田さんのチームについて私が本当に感心しているのは常にプレイヤーを体験やすべてのことの中心に置いていることです。もう今回の基調講演で拝見させていただきましたけれども本当にそれを感じました Xbox でも同じようなスピリットをプレイに対して持っているつもりです And we're really inspired by how you have made Final Fantasy 14 with all of you a global success. And we want to bring the Xbox community and your Warriors of Light together in a way that is safe, secure, and engaging, and above all, fun.
なので私たちは皆さんが FF14 を世界的な成功に導いていることに刺激を受けていますし、 Xbox コミュニティと光の選手たちが皆安心安全に、そして何よりも楽しく遊べるようにしたいと思っています。 And we also see this as a seminal moment in our relationship with you and the Final Fantasy team as we look to partner more closely together in the future. 今日この場で吉田さんとファイナルファンタジーチームとこうやって話せるのは本当に重要な瞬間だと思っていますし、これからより一層連携することを期待しています。はい。まあとてもとにかくね光栄です。本当にありがとうございます。I'm so Halo honored. theme Thank you, minion, Phil. surely. That's a cool one. Surely. Halo minions. まあご存知の通り、まあ僕実はめっちゃ Xbox ファン For the Xbox release, surely that's the promotion. なんですが。So you know, I'm a big Xbox fan, and you said you're a big 14 fan. これまで本当にどうやってこういけば I think you're right, Kid Varg. ファイナルファンタジー14届けられるか本当にたくさんの意見交換してきました。We've exchanged so many ideas about how we can make the best 14 available to Xbox fans. だから僕はもう本当に友人としてでこの本当に Xbox 版を実現するためにどれだけ尽力してもらったかっていうのを一番知ってるのが僕なので、とにかくこのラスベガスのファンフェスにフィルさんに参加してほしかった。As a friend, and because you've worked so hard to bring the Xbox version to fruition, I really wanted you to take the stage here at Las Vegas Fan Fest. なので皆さんの前でね一緒に発表できることを本当に嬉しく思ってます。So I'm really happy to present this in front of you all with everyone here together. ではせっかくなのでフィルさんと一緒にその Xbox 版少し詳細見てみましょう。So since we're here, let's take a closer look at the Xbox version with Phil. まずその詳細なんですが、Xbox シリーズ X そして S 両方のプラットフォームでプレイ可能です。So as far as the hardware goes, it can be played on Xbox Series XS, so both platforms. そして高速ロードもちろん対応させていただいてます。Of course, we can guarantee even higher quality play with faster loading. さらにシリーズ X では 4K 対応をしてさらに高品質なプレイをお約束します。Also, the Series X will have 4K support, so even higher quality. そして気になるリリース時期ですがAs for the release window, I'm sure you're all wondering. リリース時期は2024年春になります。That will be spring of 2024. Oh, 拡 next 張パ year. ッケージ 7.0 の前 So autumn パッチ next year.6.5X 運営中にオープンベータテストを行います。And before the release of 7.0, during patch 6.5X, we will be having the open beta. そのまま安定性を見て正式サービスへと進めていきますのでぜひご期待ください。And we will continue to monitor the stability of the system. Wait, and spring then proceed to official release. 2024. 今日このステージで発表した「ファイナルファンタジー 14.7.0 ドントレイル」を含むフルバージョン Xbox でプレイ可能になります。 So the full version that we've announced on the stage today, including 7.0 Dawn Trail, will be playable on Xbox. What? So 6.5 at spring at autumn 2024. 他のプラットフォームと同じように Xbox Oh, true, because it's still 6.5 by then. なります。 Yeah, yeah, I'm with It you will now. only be available as a downloadable version, just like our other platforms. オープンベータから製品版に移 Digital 行 only すれば release. そのままプレイできますのでぜひオープンベータから参加してください。However, because of that, you can go Yeah, straight I'm from with the you. I'm- open I'm- beta I'm to with you playing now. the I'm full with you release now. version, so we do encourage you to join the beta. フィルさん改めて壇上でこう発表できて感想いかがですか？ Phil, once again, do you have any further comments you'd like to share? The entire Xbox team is excited to see how our newest Warriors of Light will use the full capabilities of Xbox Series X and Series S to help save Eorzea. And I'm excited to partner with you, Yoshida-san, and your studios as you bring this incredible franchise to global platforms to enable more players to connect and experience the joy of gaming together.
新たに加わる光の戦士たちがいかに Xbox シリーズ X とシリーズ S の機能をフルに活用してエオル勢を救っていくのが見るのを楽しみにしています。そして吉田さんとスタジオチームの皆さんと連携し、この素晴らしいフランチャイズをグローバルなプラットフォームで展開することで、より多くのプレイヤーとつながり、一緒にゲームの楽しさを体験できるようになることを楽しみにしています。Thank you, Phil. では最後に、この会場に、せっかくスクエアニックスの CEO もいるのでちょっと登場してもらおうかと思います。Well, since our CEO is here, why not just bring him out too? 桐生さん出てきてください。President Kiryu. 桐生さんからフィルさんとかね、ファンの皆さんに Xbox バージョンの発表についてちょっとコメントをいただけると助かります。President Kiryu, can you share your thoughts with us about the new Xbox version? First off, I have to thank you, Philson, for working with us to make the Xbox version of Final Fantasy 14 a reality. Thank you. And this is a project that wouldn't have been possible without his support. So, I'd like everyone to once again give him the biggest round of applause. I need to update my exclamation mark Ffxiv. Thank you. Everyone clap I'd in like game. to speak Japanese from here because we're speaking both with Yoshi and Philson. ここからは日本語でお話しさせていただきます。そしてですね、改めまして、ヨシピーも私も、そしておそらくここにいる多くの非課税の皆さん、そしてですね、配信を見ている皆さん、きっとですね、Xbox という新たなプラットフォームを得てですね、ファイナルファンタジー14、ここにいらっしゃる皆さんの熱気をより多くの仲間と共に世界中で楽しめること、これをみんな楽しみにしていると思います。I think I can speak for myself, Yoshpi, all of our Warriors of Light here, watching the live stream, when I say how excited I am to see Xbox support added and for us to welcome countless new friends to the world of Final Fantasy XIV. そしてですね、Xbox ユーザーの皆さん、ファイナルファンタジー14は先ほどもお話ししましたけれども、今後さらに発展していきますので、どうかここにいる皆さんと一緒に楽しんでいただければというふうに思います。Final Fantasy XIV is only going to get bigger and better, so all agreed, the Xbox 100%. gamers out there, I urge you to give Final Fantasy XIV a try. そしてスクエアエニックスの CEO として It's only gonna grow the game. 言わせてください。And one more thing, as CEO of Square Enix, 我々スクエアエニックス、ここにいるヨシピをはじめ開発のメンバー含めて、これからも世界中のファンの皆さんに素晴らしいゲームをお届けしたいというふうに思っています。we want to continue to deliver fabulous games to fans across the world. そして Xbox、フィルさんの、ファンである Xbox コミュニティの皆さんにもですね、ぜひ我々のゲームをより多く楽しんでいただきたいというふうに思っています。And of course, we want to welcome the Xbox community as well. 本日ですね、発表させていただいた、ファイナルファンタジー14の Xbox バージョン版、Xbox 版はですね、2024年の春には皆さんにお届けしたいというふうに思っていますけれども、これを皮切りにですね、世界中の Xbox のプレイヤーの皆さんに当社スクエアエニックスのゲームをできるだけ多くお届けできるように、楽しんでいただけるように CEO としてぜひ頑張っていきたいというふうに思っています。 And starting with today's announcement of Final Fantasy XIV coming in spring 2024, and wherever possible, we're planning to bring our games to Xbox for players around the world to Give me one enjoy. second. 今後ですね、Xbox とスクエアエニックスがパートナーシップをしっかり組みながらですね、世界中のより多くのお客様を楽しませるため Excuse に the way out chair. ここにいるフィルさんとですね、Xbox チームの皆さんと一緒にこれからご一緒にですね、できることを今から私はとても楽しみにしています。 We're really looking forward to working closely with Phil and the Xbox team to make this possible. Thank you, Kanu-san. We deeply respect the rich legacy of Square Enix
and we look forward to building on the relationship that we've established in bringing Final Fantasy 14 to Xbox and partnering closely with you and the Square Enix team on future games. 桐生さんありがとうございます。私たちはスクエア・エニックスの素晴らしいレガシーを深くリスペクトしていますし、このファイナルファンタジー14を Xbox に導入することで培ってきた関係をより強くして、今後いろいろなことにおいて桐生さんや吉田さん、そして御社から今後リリースされていくタイトルにおいてスクエア・エニックスチームの皆さんと密に連携できることを楽しみにしています。はい、ありがとうございます。ぜひよろしくお願いします。今後も Xbox の皆さんとお仕事していくのとても楽しみにしてます。I'm extremely thankful, and we are committed to working with Xbox going forward. じゃあせっかく来ていただいたので、ちょっと握手を3人でしてもいいですか？ While we're up here, let's shake hands. はい、ありがとうございます。Thank you so much. いや、改めてフィールさん本当に G 信 posing じられない IRL ぐらいお忙しい中、このファンフェスのステージに来てくださり、本当にありがとうございます。Really, Phil, thank you so much for taking time out of your busy schedule to come to this at FanFest. では会場の皆さん、改めて大きな拍手をお願いします。One more big round of applause, please. Slash clap, everyone. Slash clap. いやー、ようやく発表できてほっとしてます。I'm so glad we finally got to reveal that. 桐生さん、初めてこの物理ファンフェスのステージに立ってみていかがでしたか？ So, President Kiryu, this is your first time at FanFest in person. How is it? いやもう最高ですね、一言で言うと。For the lack of a better word, this is the best experience ever. Cute. さて、基調講演なんですが、今日のところお話しできることはすべてお話ししました。All right, as far as the keynote goes, I have told you everything I possibly can today. 7.0 そしてさらなる大きなお知らせは As for further announcements on big I reckon he upcoming looks like a stuff, paladin including kinda guy. 7.0, 次のファンフェスロンドンでさせていただこうと思います。 please tune in to FanFest in London. London, guys, let's go. Dragoon, I can see 改 that. めて桐生さん、ファンフェス間もなくこのままスタートしていこうと思いますが、皆さんに一言ありますか？ Well, we're getting ready to kick off FanFest then. So, President Kiryu, any final thoughts? Thank you very much for having a time today, and I'm so excited, and I got lots of energy from here, all of Warriors of Light. Thank you very much. Materia DC, thanks you, mate. さあではこのままオープニングに移りたいと思いますので、 All ラ right. スベガスに来ている開発運営チームの皆さん、ステージへお願いします。 So let's move on to the opening ceremony, which means we need the development team out on stage. Let's go. Everyone, slash clap.